Yaˇ nyi g'awˬ ca leh, a meh awˬ chawˇ saˍ laˍ Aˍbraˍhanˍ g'aw piˇ sheˍ liꞈ hpu chi teˇ tawˇ htaꞈ yuˬ leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ chi yawˇ g'awˬ yaw hk'aw lo k'oˆ yeˬ, yaˇ k'awꞈ nyi caˉ cawˬ haw k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ k'awꞈ nyi hk'aˇ cawˬ haw ve yaˇ, teˇ hk'aˇ bvuhꞈ kawˇ jaˇ leh k'ai shaˍ jaˇ haw ve yaˇ, teˇ hk'aˇ bvuhꞈ maˇ kawˇ leh k'ai haꞈ jaˇ haw ve yaˇ. Awˬ hk'e yaˇ k'awꞈ chi nyi caˉ dawˇ law ve, yaˇ k'awꞈ maˇ cawˬ ve k'ai maˇ g'a-oˬ yaˇ maˬ Yeˍsuˆ k'oˆ yeˬ lehˬ. Hk'e pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaˇ k'awꞈ yaˇ-oˬ ve yaˇ, hk'e te yaˇ k'awꞈ chi ve nyi caˉ htaꞈ yuˬ leh yaˇ nyi a nyi tehꞈ mawˬ ve, shu chaw mawˇ kuˉ maˬ yaˇ miˇ htaˇ na loˬ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ htaˇ, na lawˇ chaw teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, hawˬ hk'aˇ tawˇ maˇ yawˬ gaˇ yeˬ leh, a nyi haˍ kawˇ chehˇ lawˬ leh, haˍ loꞈ k'ai leh yaˇ k'awꞈ ca na e ceˇ. Nehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ k'awꞈ chi ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai chehˇ ve leh k'oˆ ve, maˇ luˬ ve ceˇ, maˇ luˬ, maˇ luˬ shehˍ k'ai ve ceˇ. Shiˍ hawˉ la oˇ hk'e te leh leh maˇ shiˍ leh ca na tuˬ yaˇ a nyi oˇ hk'e te te ve leh maˇ luˬ maˇ luˬ ve leh chi hk'e leh, uˬ ve maˇ yawˬ k'ai teˇ maˇ yaˇ k'awꞈ maˇ shiˍ k'ai maˇ gaˇ leh, hk'e te ve yaˇ nyi, yaˇ k'awꞈ dawˇ ngaˬ te yaˇ htaˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ, k'ai kiˇ lo k'ai yaw lehˬ yaˇ k'awꞈ g'a cawˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Yaˇ k'awꞈ hk'aˇ g'a k'ai sheˍ yaˇ-oˬ leh yaˇ k'awꞈ chi nyi caˉ dawˇ ngaw ve, tawˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi teˇ pawˆ ngaˬ heh nawˬ ve liꞈ hpu chi ve teˇ tawˬ haꞈ yuˬ leh, dawˇ ngawˬ leh g'a ngawˬ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ mehˍ. Liꞈ hpu chi ve yuˬ leh ngaˬ heh dawˇ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh ve a loˍ taˇ hpehꞈ tcuh. Ngaˬ heh teˇ hpaˍ kuˉ gaˇ yawˬ gaˇ ve taˇ te tcuh. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve hk'e awˬ cehˬ ma mvuhˇ naw ma loˍ ve hpehꞈ tcuh. Gaˇ yawˬ chi teˇ hpaˍ yaˇ nyi nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ heh geh chehˇ leh, g'awˇ yuˬ sheh k'ai leh dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ dawˇ g'a gaˇ g'a tuˬ, a ceh a chehˇ leh gaˬ shiˍ. Kuˉ yawˇ awˬ hk'aw lo liˇ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ uˉ nawˬ nehˉ awˬ hk'aw lo, uˉ tuˬ tawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liˇ nawˬ uˉ peꞈ leh chehˇ leh gaˬ. Uˉ htaˇ yawˇ Peˍtruˆ yawˇ kuˉ ca htaˇ lo bon maˍ teˇ yanˇ htaˇ chaw na sheˍ leh leh kaꞈ na g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Uˉ ve lehˬ nawˬ ve awˬ ha hpu a pa taw yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi liˇ ngaˬ heh awˬ hpu chi ve teˇ maˇ cuˇ leh, ngaˬ heh chaw chi hk'e maˍ ve na chehˇ na g'a tuˬ te g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hpu a loˍ chehˇ leh g'awˇ yuˬ sheh k'ai leh gaˬ shiˍ. Leh yehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ la sheˍ, hk'aˬ ciˇ chi ciˇ hk'aˬ chaw chi chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ mawˇ chi miˇ lu la chaw teˇ hpaˍ Peˍtruˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Na leh g'a kaˇ pa taw miˇ hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ miˇ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi ngaˬ heh teˇ hpaˍ nyi ma hk'aˬ ve teˇ maˇ pawˆ laˬ sheˍ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ heh nyi ma awˬ hk'aw lo geh tuˬ nawˬ te g'a yeˬ ve yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw, yaˇ nyi ngaˬ heh g'a na sheˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ nawˬ g'awˇ yuˬ leh sheh k'ai leh gaˬ shiˍ. Yaˇ nyi yaˇ k'awꞈ kawˇ sheˍ leh yaˇ k'awꞈ g'awˇ sheˍ chi ve dawˇ ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ liˇ yuˬ leh yaˇ k'awꞈ g'awˇ sheˍ haꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ haꞈ te k'ai g'a tuˬ nawˬ chehˇ leh gaˬ shiˍ. Yaˇ nyi ngaˬ heh teˇ hpaˍ lawˬ tuˬ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo maˍ tuˬ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo leh leh kaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu a cuˇ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yaˇ-oˬ leh, co co te chehˇ yeˬ ngaˬ heh ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˍ. Yaˇ k'awꞈ nyi caˉ cawˇ yeˬ yaˇ mehˍ. Ngaˬ k'oˆ yeˬ mehˍ, Yeˍsuˆ k'oˆ yeˬ-oˬ. Yaˇ k'awꞈ a meh tcuhˍ nyi miˇ hk'awꞈ tuˉ yaˇ yeˬ chi ve freeway highway chi teˇ hpaˍ k'oˆ yeˬ mehˍ-oˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaˇ k'awꞈ tuˉ k'ai tuˬ, awˬ leh miˇ teˇ nyi a nyi suh ve co ha g'aˇ jehˇ kiˇ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yaˇ k'awꞈ chi ve nyi caˉ k'oˆ yaˇ yoˬ. Leh yaˇ nyi yaˇ k'awꞈ chi nyi caˉ dawˇ ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ mawˬ nawˬ yehˬ kiˇ yehˬ naˉ yaˇ k'awꞈ choˬ hpawˇ te caˉ naˬ hpawˇ k'ai chehˇ te caˉ, choˬ teˇ hpawˇ te caˉ cawˇ awˬ caˉ chi ve taˍ dawˇ ngawˬ yaˇ nyi dawˇ ngawˬ gaˇ yeˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a ceh awˬ to a nyi a kuˉ laˬ yeˬ. Ngaˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yaˇ k'awꞈ chi nyi caˉ leh mehˍ. Awˬ leh miˇ teˇ nyi ve oˇ leh chi ve kuˉ maˍ chehˇ yaˇ-oˬ mehˍ. Chi ve kuˉ maˍ yaw hk'e te ve, a nyi nawˬ heh leh ngaˬ a shaꞈ teˇ yaw awˬ hk'aw lo dawˇ laˬ sheˍ liˇ cawˬ haw, maˇ dawˇ sheˍ liˇ cawˬ haw, dawˇ gaˇ liˇ cawˬ leh maˇ dawˇ gaˇ liˇ cawˬ haw, yaˇ k'awꞈ chi ve htaꞈ a nyi ve co ha awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ yeˬ mehˍ. Yaˇ k'awꞈ chi ve nyi caˉ hk'aˬ ve te caˉ haˍ naˍ, a nyi ve co ha awˬ pon k'ai chehˇ yeˬ yaˇ-oˬ, ve chehˇ yeˬ yaˇ-oˬ, leh hk'e tuˉ kaꞈ ve chehˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Chi ve nawˬ dawˇ g'a laˬ dawˇ maˇ g'a laˬ leh yaˇ nyi liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ leh dawˇ ngawˬ piˇ ve, k'awꞈ dawˇ ngawˬ leh kawˆ pa leh leh direction ve kawˆ pa leh heading te k'ai tuˬ chi ve haꞈ dawˇ ngawˬ tcuh gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ k'awꞈ chi ve nyi caˉ k'ai tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ pon lo chehˇ laˬ leh ban hk'aˉ laˬ maˇ te-oˬ ce. G'uiˬsha yawˇ hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ option hpehꞈ laˬ yaˇ-oˬ. Leh yaˇ k'awꞈ k'awꞈ yaˇ k'ai la k'ai gaˇ ve, k'ai leh mehˉ ve yaˇ k'awꞈ k'awꞈ yaˇ k'ai la k'ai gaˇ ve laˬ-oꞈ. Yawˇ oˇ hk'e te leh a nyi a kuˬ yuˬ chehˇ yeˬ. Hk'e ve teˇ nyi taˉ yeˬ leh ngaˬ a meh yaˇ k'awꞈ k'awꞈ yaˇ k'ai chehˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ ngaˬ la hpehꞈ g'awˇ leh shiˍ hkawˇ ve leh oˇ yaˇ k'awꞈ k'awꞈ shiˍ kehˬ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ k'oˆ yeˬ, nawˬ haꞈ yaˇ maˇ baˬ hk'aˇ haw ceˇ leh nawˬ hk'aˇ k'awꞈ na liˇ yuˬ leh yaˇ k'awꞈ k'awꞈ yaˇ k'ai yeˬ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, pehˬ awˬ chi yaˇ-oˬ, sha chi yaˇ-oˬ, k'ai sha chi yaˇ a htoꞈ te le g'uˇ ve leh yaˇ k'awꞈ k'oˆ jaˇ yeˬ pa taw kuˬ kiˇ maˇ cawˬ leh, jawˬ keh kiˇ maˇ cawˬ hk'a nehˬ hteˇ leh k'oˆ te liˇ k'ai yaˇ-oˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hkawehˇ te le g'uˇ ve miˇ hk'aˇ kaˇ k'awꞈ na leh a loˍ, miˇ hk'aˇ k'awꞈ na awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te laˬ, miˇ hk'aˇ k'awꞈ na yehˇ yeˬ pa taw leh nawˬ hk'aˇ k'awꞈ na yehˇ sha yaˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ k'awꞈ na te sha yaˇ-oˬ leh, a nyi ve a loˍ a sha teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ a nyi k'ai yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi k'ai gaˇ teˇ hpaˍ k'ai pa taw leh k'ai sha laˇ sha leh oˇ hk'e te leh k'ai yeˬ chaw teˇ hpaˍ liˇ maˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ ve lehˬ liꞈ kiˬ shiˉ kiˬ lo k'ai yeˬ yaˇ k'awꞈ teˇ maˇ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ kaꞈ dawˇ nawˬ a meh a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ shawˍ daꞈ pehˇ daꞈ kuˉ daꞈ yawˬ daꞈ chehˇ yeˬ chi ve teˇ maˇ dawˇ nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ cawˬ mehˍ. Yaˇ k'awꞈ nyi caˉ leh, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ te hk'aˇ leh, caˍ puˉ te hk'aˇ leh, mawˬ meh te hk'aˇ leh, chi ve caˍ huˉ vaˇ te hk'aˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ maˇ cawˬ hawˬ ceˇ. A ve a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, nyi hk'aˇ leh ceˇ, Yeˍsuˆ geh lo k'ai ce te hk'aˇ leh, mvuhˇ naw lo k'ai te hk'aˇ leh ceˇ, hk'e ve yaˇ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ awˬ Baptist awˬ meh, ngaˬ awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ caˍ bon, ngaˬ awˬ mvuhˇ meh chi hk'e oˇ hk'e oˇ leh kuˉ daꞈ jaˇ yeˬ. Chi ve teˇ maˇ haꞈ dawˇ maˇ g'a pa taw leh, yehˬ hehˉ dawˇ yaꞈ caˍ bon le, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˇ cawˬ haw, mvuhˇ meh teˇ hpaˍ teˇ maˇ cawˬ leh dawˇ kuˉ daꞈ jaˇ yoˬ. Chi ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha k'a tuˬ cawˬ jaˇ yoˬ meh. Nawˬ liˇ yaˇ nyi dawˇ chehˇ ve, nyi ma oˇ ve taˇ cawˬ ve, ngaˬ liˇ yaˇ nyi dawˇ chehˇ ve, nyi ma oˇ ve teˇ maˇ meh k'ai ve maˇ cawˬ haw. Caˍ bon mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ haw. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ teˇ maˇ leh caˍ bon liˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ leh, a htoꞈ liˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai taw, a nyi hk'aˇ a nyi miˬguiˬ htaˇ lo kuˉ daꞈ yawˬ daꞈ yaˇ daꞈ jeˇ daꞈ chehˇ ve, k'oˆ sheˍ yaˇ k'awꞈ hk'aw lo ve tuˬ yaˇ awˬ lo hk'aw kuˉ liˇ g'a hk'oˆ te liˇ g'a pa taw leh, hk'e ngawˬ yawˇ g'awˬ leh hpaˇ a kuˬ piˇ, neˇ a kuˬ piˇ, oˇ hk'e te ngaˬ hk'e te oˇ leh oˇ hk'e te leh te chehˇ lawˬ. Oˇ yaw chi oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ ve unchanging lifestyle oˇ ve te jaw te leh te chehˇ yeˬ, te pehˍ te leh te chehˇ yeˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ heh te chehˇ yeˬ yaˇ oˇ leh hk'e pa taw a nyi k'ai chehˇ yaˇ k'awꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ nyi caˉ leh cawˇ yeˬ. Hkawˇ te chehˇ liˇ, kaˬ lo k'ai chehˇ liˇ, a htoꞈ a kuˬ piˇ chehˇ liˇ leh, a bon yehˬ hk'aˬ ve k'ai chehˇ liˇ, a shu geh geh chehˇ liˇ, a shu geh henˇ chehˇ liˇ, teˇ nyi ve yaˇ k'awꞈ g'uˬ ve haꞈ k'awˇ sheˍ yaˇ k'awꞈ te caˉ k'ai tuˬ laˇ. Mehˉ ve g'awˇ sheˍ yaˇ k'awꞈ te caˉ k'ai tuˬ laˇ. Uˬ ve nyi ma lehˬ awˬ meh, uˬ ve nyi ma hk'aˬ nehˬ dawˇ leh, hk'aˬ nehˬ dawˇ laˇ leh hk'aˬ lo hkawˇ te chehˇ liˇ, a shu chehˇ chehˇ liˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ a shu liˇ a gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yeˬ yaˇ k'awꞈ g'awˇ sheˍ awˬ hk'aw lo k'ai yaw lehˬ, chaw neˇ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. A htoꞈ te le oˇ ve hkanˍ sheˍ, g'a hkanˍ sheˍ liˇ cawˬ, g'a naˬ sheˍ liˇ cawˬ leh, g'a naw sheˍ liˇ cawˬ, hk'e te ve awˬ yanˇ liˇ g'a shuˉ chehˇ pa taw leh, chaw maˇ k'ai maˇ jaˇ pa taw chaw a ci leh cawˇ sheˍ yaˇ oˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw taiˉ maˬ leh teˇ maˬ Noˉaꞈ awˬ co htaˇ, G'uiˬsha Noˉaꞈ k'oˆ ve sheˍ, Noˉaꞈ oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve yoˬ lehˬ, yawˇ miˬguiˬ ceh ceuˬ yaꞈ hk'aˇ oˬ, nyi cha hpawˇ nu te loˍ ve, nawˬ liˇ ca shiˍ leh kuˉ leh te-o. Noˉaꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e taˇ te ce law, chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ a kaˉ tuˬ ve ceˇ miˬguiˬ htaˇ lo k'oˆ ve, Noˉaꞈ hawˉ lawˉ k'oˍ te yeˬ yaˇ meh, yawˇ teˇ g'aˇ leh nyi g'a leh ve hk'a nehˬ, a kiˍ shu shu leh a kiˍ naˉ taˇ hk'a nehˬ g'awˇ heˆ yeˬ heˆ leh, hawˉ lawˉ k'oˍ teˇ g'aˇ leh teˇ nyi gaˇ lo htaˇ, uˬ hawˉ liˇ mvuhˇmiˬ te miˇ ve lehˬ, laiˬ miˉ leh mvuhˇmiˬ chi teˇ hk'aw lo cawˬ laˬ yeˬ, heˍ g'aˇ leh g'a ponˬ yeˬ ceˇ. Teˇ maˇ tuˬ yaꞈ taˇ jaˇ yeˬ chi ve tehˉ ngaˬ oˇ yeˬ yaˇ. Awˬ hk'e yaˇ k'awꞈ g'awˇ sheˍ awˬ hk'aw k'ai ve, a htoꞈ te le oˇ ve, chaw uˬ lo chehˇ laˬ yeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na-e, kuˉ yeˬ hkawˇ maˇ na-e leh, yehˇ ve tanˇ pehˍ ha te yehˇ kuˉ gaˇ kuˉ heh te gaˇ te, yehˇ kaꞈ gaˇ ti lo kaꞈ yaˇ pa taw leh, awˬ lehˬ miˇ te nyi gaˇ te htaˇ, hawˉ lawˉ k'oˍ te loˍ ve maˇ na te leh, naˉ lo cawˬ ki lo hawˉ lawˉ k'oˍ, hkeh lo hawˉ lawˉ k'oˍ a kaˉ maˇ cawˬ lo maˇ te g'oˇ leh, ga kuˉ yehˇ pa taw leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw, yehˇ teˇ hpaˍ leh leh va shawˍ lo shawˍ shiˍ ve ce yaˇ oˬ. Hk'e liˇ awˬ lehˬ miˇ gaˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Noˉaꞈ g'aˇ miˬ hpaw ve G'uiˬsha leh teˇ pawˆ nawˬ hkawˇ na oˇ ve le. Noˉaꞈ k'oˆ ve, taˇ te vaˬ yaˇ paˍ oˬ leh, maˇ na leh a gaˇ ve loˬ nawˬ te yeˬ, te maˇ g'a vaˬ oˬ leh yawˇ hk'a k'awꞈ nawˬ yeˬ ve ve te yaˇ oˬ. Nyi ma teˇ maˇ hk'aˬ lo g'a mawˇ le oˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shiˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai yaw awˬ hk'aw lo, chaw hk'aˬ nyi paˉ g'a cawˬ ce le. Laiˉ hpaˇ g'aˇ cawˬ yaˇ-oˬ. Laiˉ hpaˇ g'aˇ shehˍ k'ai yaˇ-oˬ. Hk'e le ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ k'aw yaˇ kaꞈ lo meˆ kanˉ ve G'uiˬsha deˇ yaˇ. G'uiˬsha-oˬ, leh Moˉseˍ-oˬ, nawˬ ve G'uiˬsha chi oˇ ve caˍ laˇ ve. Nawˬ ve G'uiˬsha chi oˇ ve tawˍ laˇ ve. Ngaˬ hui chi teˇ mvuhˇ hk'aw ceh g'a chehˇ mehˍ laˇ. Moˉseˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ na law chaw-oˬ leh, neˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ na, G'uiˬsha hpehꞈ law, G'uiˬsha caˍ law ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na gaˬ deˇ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ kuˉ laˬ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo leh heh piˇ laˬ ve heh teˇ hpaˍ heh k'oˆ ve, ve caˉ shu leh gaˬ leh ve nyi g'aˇ leh ce, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a geh ve leh G'uiˬsha hkawˇ na leh, G'uiˬsha k'oˆ te leh te pa taw, chaw heh teˇ hpaˍ na lo laiˉ hpaˇ g'aˇ laiˉ hpaˇ g'aˇ na lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo dawˇ laˬ ce chaw ve nyi g'aˇ leh ce mehˍ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a geh leh ve teˇ hpaˍ leh shawˍ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ ve k'oˆ yaˇ mehˍ, yaˇ k'o, kawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo k'ai sheˍ awˬ shaˍ ve pa taw leh nawˬ hk'aw kuˇ liˇ g'a ve pa taw, nawˬ hk'aw te liˇ g'a pa taw leh te k'ai te yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve, oˇ hk'e te leh, gaˬ ki awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yaˇ k'o awˬ hk'aw lo k'ai leh maˇ cawˇ maˇ k'ai pa taw maˇ gaˬ-oˬ ve leh, hk'e to path leh lead to destination nyiˇ kaꞈ yaˇ k'o teˇ maˬ k'oˆ sheˍ leh g'oˇ sheˍ yaˇ k'o nyiˇ maˬ, oˇ hk'e, 2 Teˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ nu ma 1 k'o awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ htaꞈ hpaˇ daꞈ leh, co co taiˍ taiˍ luˬ kiˬ shiˉ kiˬ lo g'a hkanˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ yaˇ k'o kawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo k'ai sheˍ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liˇ 15 46, co co taiˍ taiˍ leh, co ha a shaꞈ teˇ kiˇ lo k'ai leh gaˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ, yaˇ k'o g'oˇ sheˍ awˬ hk'aw lo k'ai sheˍ a shaꞈ hpawˇ lo k'ai sheˍ teˇ caˇ hpehꞈ ve yoˬ ce leh teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e ve yaˇ nyi a nyi leh nawˬ leh ngaˬ liˇ liˇ yuˬ te yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpaˇ daꞈ leh co ha teˇ yehˬ hpawˇ lo k'ai laˬ mehˉ ve Yeˍsuˆ geh chehˇ leh a shaꞈ teˇ yehˬ g'a laˬ maˇ ve dawˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw nyiˇ moˍ cawˇ yeˬ chi ve g'awˬ, yaˇ k'o nyi caˉ cawˇ yeˬ, g'awˇ sheˍ leh kawˇ sheˍ teˇ caˉ, nyi caˉ. Hk'e te ve, a nyi k'ai k'ai sheˍ awˬ hk'aw lo leh nawˬ k'ai tuˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ kiˬ awˬ lehˬ miˇ nyiˇ kaꞈ cawˇ yeˬ, mvuhˇ naw ma leh mvuhˇ naw hoꞈ. Oˇ hk'e hk'e te ve, chi awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ nyi ve, chi awˬ moˍ hk'aw lo pehˇ tuˬ le chaw nyiˇ moˍ cawˇ yeˬ mehˍ. Leh chi ve awˬ kaˬ lo kuˉ laˬ le oˇ ve, Maꞈhtehˍ liˇ 13 15 awˬ hk'aw lo tawˇ paˍ ha yuˬ taiˉ maˇ laˬ yeˬ. Teˇ g'aˇ hpaˇ k'ai leh, yawˇ ve hk'a nehˉ te miˬ g'aw te leh te miˬ awˬ hk'aw lo hk'a nehˉ a ca g'aw sheˍ laˬ yeˬ, awˬ yeˬ g'aw yeˬ g'a daꞈ sheˍ ce. Oˇ hk'e te chehˇ te yanˇ htaˇ, teˇ nyi gaˇ leh teˇ ha mvuhˇ hk'aˬ hkawˇ la leh teˇ g'aˇ, a vaˬ zuhˇ awˬ hk'aw lo kawˆ sheˍ leh, a vaˬ yeˇ yeˬ le yeˬ tawˆ leh g'a daꞈ sheˍ te chehˇ law ce. Chaw teˇ awˬ yawˇ ve ha shehˍ hpaˇ ca mawˬ yeˬ. Hk'e te leh k'awꞈ leh yawˇ ve jawˇmawˇ k'oˆ yeˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, a nyi ve a ca hk'a laˬ yeˬ hk'aw, a vaˬ yeˇ le yeˬ bawˬ chehˇ law mehˍ leh, leh k'oˆ ve ce hk'e te leh a ca leh uiˍ ve g'awˬ hk'a shuˍ hpehꞈ yeˬ pa taw ca g'aw hk'aˇ, g'oˇ yeˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve taˇ te sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Teˇ nyi ve a ca ha awˬ dawˇ leh ca yehˬ hk'aw, ca shiˍ ca yehˬ hk'aw hk'oˆ kiˬ law, a vaˬ zuhˇ chi teˇ hpaˍ g'aw leh hpuˉ leh tuˬ hk'aˬ law. Yeˍsuˆ tawˇ paˍ oˇ hk'e te leh k'oˆ ve ce, hk'aˬ htoꞈ k'oˆ gaˇ le oˇ ve chaw nyiˇ moˍ awˬ hk'aw lo, a meh a nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ te chehˇ yeˬ. Awˬ htaˇ ngawˬ e hk'aˬ hk'a shuˍ, kiˬ kuˇ nyiˇ ma la k'awꞈ nyiˇ ma mehˉ hk'aˬ nyiˇ ma te chehˇ le, a nyi ve nyi ma k'ai hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ mawˬ a vaˬ zuhˇ a shuˍ chehˇ ce. Teˇ ceuˬ mawˬ a ca zuhˇ a shuˍ chehˇ ce. Leh a vaˬ zuhˇ lehˬ hpaˍ yaˇ yaˇ-oˬ, chaw maˇ caˇ yeˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ, leh shu maˇ yehˇ yeˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ, hk'e maˇ hkawˇ a ca zuhˇ lehˬ caˇ yeˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ, awˬ htaˇ hk'a shuˍ le yehˇ ke maˇ shuˍ daꞈ. Yaˇ nyi nawˬ ve ngaˬ ve nyi ma le, hk'aˬ ve teˇ kaˇ hk'aw lo, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ le ce leh, hk'e ve yaˇ nyi a nyi nyi ma iˍ sheˍ k'oˆ yeˬ, naˬ ve venˇ baˆ te yeˬ leh nyi g'a leh bon yehˇ lo liˇ maˇ k'ai, liꞈ hpaˇ leh te maˍ k'aw laˇ te a htoꞈ te yehˇ yoˬ hk'e te teˇ hpaˍ k'oˆ te G'uiˬsha maˇ ciˍ, yaꞈ maˇ dawˇ ve yeˬ naˍ maˇ te hk'a naˍ dawˇ yeˬ leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ k'oˆ yeˬ, taˇ te sheˍ, yaˇ paˍ-oˬ, teˇ chaweh mehˉ haw leh, nyiˇ ma teˇ ma nyiˇ ma nyiˇ ma taw geh g'uiˬ chehˇ ve, iˍ leh awˬ yanˇ gaˇ ve ve, yawˇ awˬ yanˇ gaˇ ve yawˇ a ca teˇ hpaˍ g'i leh ca yehˬ hk'aw kiˬ leh, a ma teˇ hpaˍ g'i leh, mawˬ tuˬ hk'a leh mawˬ naˉ hk'aw kiˬ law, chi ve a kuˉ chehˇ yeˬ mawˬ mehˍ. Yaˇ nyi nawˬ geh chehˇ chehˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ ha oˇ hk'e te chehˇ yeˬ le nawˬ taˇ ngawˬ ce leh nawˬ te tuˬ kaꞈ mehˉ ce nawˬ taˇ dawˇ ce oˇ hk'e te tuˬ ce teˇ hpaˍ ha teˇ nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te tuˬ ce leh hk'e pa taw, shu te chehˇ yeˬ ce ha ngawˬ leh teˇ pawˆ pawehˇ g'aˇ nuˇ sheˍ cawˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Shu liˇ naˍ hkeh ngaˬ liˇ maˇ hkeh naˍ hkeh dawˇ yeˬ pa taw, oˇ hk'e te leh taˇ cawˇ ve ce nawˬ ve nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh chiˇ ngawˬ la leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh oˇ hk'e te taˇ daꞈ yeˬ a ca shiˍ hpehꞈ leh daꞈ yeˬ a caˇ hpehˇ lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Naˬ nyi ve nyi ma hk'e te leh g'uˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˇ maˬ htehꞈ le 15:32 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Matthew 25:32 k'oˆ ve, teˇ nyi kehˉ ve yawˇ leh a ciˉ chi ve pehˬ daꞈ lawˬ ve, chi liˇ chaw k'oˆ yaˇ mehˍ. Awˬ yanˇ ve hk'aw kehˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ cuˉ lo Laˇ mvuhˇ miˬ lo a ciˉ leh chi lo Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo yawˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ hu laˬ chi ve hpehꞈ hpuˉ tawˆ k'oˆ ve mehˍ hawˬ. Chaw yaˇ maˇ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ behˬ hehꞈ maˇ miˉ ve yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shawˍ yeˬ hpuˉ tawˆ k'oˆ yaˇ-oˬ. Uˉ hawˇ kehˉ ve chaw heh leh, chaw oˇ caˇ yawˇ heh leh a ciˉ chi ve pehˇ tawˆ k'oˆ ve, yawˇ g'awˬ daˇ heˆ kuˉ laˬ ce. Leh a ciˉ chi ve g'awˬ haiˬ heˆ kuˉ laˬ ce, awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ maˇ naˍ le kuˉ laˬ ce. Hk'e te pa taw, awˬ lehˬ miˇ gaˬ chaw nyi moˍ g'uˇ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a nyi liˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Maˇ chehˇ yeˬ mehˍ, yawˇ g'a leh chehˇ laˬ-oˬ, chaw leh leh hpaˍ chaw nyi moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a leh a ciˉ hk'aw lo pehˇ daꞈ te yanˇ htaˇ, a nyi chehˇ laˬ-oˬ ce. Hk'e te yawˇ leh a ciˉ g'uˇ yeˬ daꞈ te leh, a nyi aꞈ tehˉ maˍ laˬ le g'uˇ yeˬ te yanˇ htaˇ, yawˇ g'awˬ awˬ moˍ a ciˉ hk'a hk'a suhˍ leh, hk'e liˇ nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te yaˇ geh ve, nyi ma hk'aw dawˇ yaˇ geh ve, a ciˉ aꞈ maˇ shuˍ. Yawˇ g'awˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ na ve leh, teˇ ceuˬ cawˬ heˆ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ heˆ yaˇ ce. Hk'e ve a ciˉ g'awˬ yawˇ ve awˬ meh hpfuhˇ laˬ le nyi ma awˬ hk'aw lo ve, nyi ma heh yeˬ cawˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ maˇ na ve, nyi ma cawˬ heˆ yaˇ ce. Yaꞈ nyi a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve yawˇ a ciˉ leh yawˇ hk'a hk'a suhˍ Awˬ htaˇ ngaˬ oˇ ve awˬ moˍ hk'a hk'a suhˍ oˇ yaˇ leh, nawˬ liˇ yaꞈ chi k'oˆ htaˇ ca leh a ma zuhˇ te la awˬ to nyi, mehˉ hk'a teˇ hpaˍ ngaˬ oˇ ve hk'a hk'a suhˍ hk'e le yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, nawˬ g'awˬ yawˇ lawˬ, nawˬ g'awˬ a ciˉ lawˬ oˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehꞈ tuˬ oˇ yaˇ mehˍ. Leh awˬ chi teˇ hpaˍ nyi yuˬ tehˉ ngaˬ hui te yanˇ htaˇ hk'e dawˇ ngaw leh, a htoꞈ kuˉ gaˇ sheˍ leh naˍ liˇ hpu hkanˍ ve te leh, a htoꞈ kuˉ maˍ gaˇ sheˍ leh naˍ chi ve dawˇ ngaw leh, yaꞈ nyi a shaˉ teˇ yawˇ awˬ hk'aw lo ca ngaw, te k'ai ngaw, ngaw piˇ ngaw, dawˇ piˇ ngaw, te sheˉ yehˬ ngaw ngaw, hkanˍ ve teˇ ceuˬ te sha sheˍ naˍ, leh hkanˍ ve teˇ ceuˬ te haˍ sheˍ naˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ piˇ ngaw leh hk'e ve, a nyi dawˇ ngaw tuˬ g'awˬ lehˬ, shiˍ laˬ tuˬ lehˬ, dawˇ nawˇ tuˬ lehˬ, awˬ lehˬ miˇ yaꞈ k'awꞈ nyi caˇ cawˬ haw. A htoꞈ k'ai chehˇ leh gaˇ ve, a htoꞈ te chehˇ leh gaˇ ve, nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kaˬ lo caˉ daꞈ leh nyi ma awˬ naw hk'aw lo cawˬ laˬ ve, meuˬ teˇ maˬ cawˬ yeˬ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ caˉ daꞈ leh miˬguiˬ a nyi a loˍ ha k'aˉ te leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te chehˇ leh pehˬ pehˬ sha sha ce awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, mvuhˇ ve awˬ lehˬ k'awꞈ tuˬ uiˍ jaˇ ce yaˇ oˬ. Luˬ tuˬ sheˉ tuˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi yaˇ k'awꞈ ceh nyi caˉ hk'aˬ ve nawˬ le yaˇ le. Yaˇ k'awꞈ k'awꞈ yaˇ k'ai laˬ leh, k'awꞈ yaˇ k'ai oˇ ve teˇ pehˍ hk'e dawˇ chehˇ taˇ te sheˍ leh, ngaˬ saˍ laˍ awˬ meh maˇ g'a sheˍ leh, kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ kiˬ yeˬ leh, ngaˬ kawˆ te kaˇ le te yaꞈ te nyi ngaˬ kaꞈ maˇ kaꞈ awˬ meh geh nawˬ tehˉ ngaˬ te chehˇ yaw te teˇ hpaˍ shawˍ chehˇ pa leh te dawˇ chehˇ leh, a mawˬ teˇ taˍ shaˉ leh, k'ai tuˬ hpu shaw ve ceˇ oˇ ve kawˆ te leh awˬ yanˇ cawˬ laˬ chi ve yaˇ nyi nyi ma g'a ve oˇ yeˬ leh, maˇ mawˬ maˇ mawˬ maˇ tuˬ hpu shaw paˍ teˇ hpaˍ hpu ca shaw tuˬ ve yeˬ hk'e te yaˇ tuˬ te le. Mvuhˇ miˬ ve ve ca yaˇ nyi cawˬ ve, awˬ co co a shaꞈ maˇ yeˬ leh, shaꞈ co co maˇ cawˬ pa taw leh chaw yaˇ oˇ sheˍ chi ve a shaꞈ te yeˬ g'awˬ hk'aˬ htaˇ hk'e te kaˇ le maˇ yaˇ pa taw nyi ma iˍ ce maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ yanˇ tehˉ tuˬ maˇ cawˬ haw. Awˬ yanˇ lawˬ tuˬ maˇ cawˬ haw. A nyi oˇ hk'e te leh kaˇ tehˉ kaˇ lawˬ chehˇ ve, awˬ nawˬ leh yeˬ oˇ yeˬ ve a kuˉ yeˬ yaˇ. Leh hk'e te pa taw, chi ve maˇ te ve chehˇ maˇ g'a, uˉ ve maˇ te chehˇ maˇ g'a, naˉ ve maˇ te chehˇ maˇ g'a, oˇ yaw chi teˇ hpaˍ ha hk'aˬ nehˬ dawˇ ngaw. Nawˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ leh a loˍ te teˇ ceuˬ heh leh a nyi hk'a k'o lehˬ, oˇ hk'e te teˇ hpaˍ heh leh, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ a loˍ te teˇ ceuˬ ve teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a nyi k'ai ve, yaˇ k'awꞈ hk'e sha a nyi te leh awˬ ceuˬ ha kuˉ yaw. Hk'e te a nyi k'ai chehˇ yaw, awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi k'ai te yanˇ htaˇ, a ciˉ k'oˆ te leh, awˬ yanˇ ca tehˉ leh ca lawˬ chehˇ, kuˉ chehˇ leh, teˇ pehˍ awˬ meh a heh yaˇ ca kuˉ ve, Hkriꞈ yaˇ te laˇ kuˉ yaw leh, ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te leh bon lawˬ la hk'e te ve, neˇ tehꞈ neˇ maˇ te awˬ g'uˇ yeˬ. Ngaˬ pa mawˇ jaˇ leh maˇ te le yaˇ, ngaˬ pa suh ve viˉ sheˍ, ngaˬ pa suh ve te awˬ g'uˇ yeˬ leh, hk'e te ve a yaˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ le awˬ pa maˇ suh yawˇ suh ve hk'oˆ te a Ngeuˍ liˇ ha kaꞈ tuˬ cawˬ yeˬ yaˇ leh, kuˉ kuˉ piˇ yeˬ yawˇ cawˬ neˇ pa taw, hk'e te pa taw a nyi dawˇ ngaw tuˬ yaˇ k'awꞈ a meh nyi caˉ cawˬ laˬ yeˬ. Daꞈ sheˍ teˇ caˉ haꞈ kaˇ leh g'awˇ sheˍ kaꞈ kaꞈ g'awˇ ve, shu saˍ laˍ saˍ maˍ maˍ yeˬ liˇ hpu htaˇ hpu maˍ yeˬ, awˬ ceuˬ haꞈ yuˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo kiˬ leh, teˇ yeˬ hpehꞈ yaw hk'aw lo a shaꞈ te k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ yeˬ yaˇ. Leh hk'e mehˆ leh ngaˬ lehˬ, hkawˇ te ma te liˇ a gaˇ ve leh toˇ leh, miˬ hk'aˇ k'awꞈ naˍ a loˍ nawˬ hk'aˇ k'awꞈ naˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ leh nawˬ hk'aˇ k'awꞈ naˍ g'a leh leh chi hk'e te g'a, oˇ hk'e te g'a, naˉ hk'e kuˇ a naˉ hk'e te g'a leh toˇ leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ tehꞈ laˬ te chehˇ yaw ce teˇ hpaˍ le, a nyi a cawˬ ce yaˇ oˬ. Leh hk'e ve, awˬ lehˬ miˬ guˇ yeˬ yaˇ k'awꞈ nyi caˉ cawˬ yeˬ yaˇ mehˍ. Awˬ chaw teˇ hpaˍ oˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˉ laˬ yaw chi ve chaw yaˇ kuˉ laˬ mehˍ hawˬ. Yaˇ k'awꞈ te caˉ g'awˬ, g'awˇ sheˍ te caˉ, mvuhˇ naw ma lo k'ai yaˇ k'awꞈ ce, Liꞈ hpu hk'aw lo kuˉ laˬ leh, hk'e te ve, g'awˇ sheˍ yaˇ k'awꞈ te caˉ g'awˬ, mvuhˇ naw ma k'awꞈ k'ai yaw ce. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma k'awꞈ k'ai chaw teˇ hpaˍ ve, naˍ naˍ nawˇ nawˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ leh hk'a awˬ chehˇ a, hk'a awˬ tuˬ a g'awˇ sheˍ yaˇ, mvuhˇ naw ma lo k'ai yaˇ k'awꞈ te caˉ ve, taˇ yeˬ yaˇ k'awꞈ k'ai pa taw gaˇ teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hkawˇ shaˉ g'a teˇ hpaˍ, htaiˍ hkawˇ shaˉ g'a e chaw leh lehˬ, awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a pehꞈ g'a leh, daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a pehꞈ g'a ce awˬ yeˬ yaˇ oˬ. Hkawehˇ tawˇ chehˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ k'awꞈ le yuˬ le a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ k'awꞈ g'awˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi cuˇ caˇ leh tuˉ k'ai ve leh oˇ hk'e te leh, yawˇ g'a leh nyi ma dawˇ hpawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ve kaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ yaˇ k'awꞈ chi ve nyi caˉ haꞈ ngaˬ hehˉ liˇ yuˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, miˬ guiˬ htaˇ lo ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha liˇ yuˬ ve lehˬ pehˬ awˬ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. K'ai kiˇ liˇ sha sheˍ yaˇ oˬ. Te kiˇ liˇ maˇ sheˍ yaˇ oˬ. Freedom ve cawˬ maˇ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ liˇ a ngaˬ hehˉ freedom cawˬ k'ai cawˬ k'ai leh awˬ lehˬ miˇ cawˬ chi ve gaˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ peꞈ yeˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve mvuhˇ naw ma lo awˬ yanˇ gaˇ leh pehˬ maˇ miˇ leh kuˬ hk'awꞈ yanˇ yeˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi ve awˬ yanˇ gaˇ ve ngaˬ hui ve awˬ bon shonˇ vehꞈ tuˬ lawˬ. Nyi pawˆ teˇ pawˆ g'a suh ve chaw a shaꞈ awˬ lehˬ, tuˬ tuˬ luˬ tuˬ shiˉ tuˬ lawˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬ guiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ haꞈ maˇ g'aˇ te chaw teˇ hpaˍ liˇ g'aˇ tcuh laˇ-oˆ. Lehˬ caˇ shiˍ tawˇ yeˬ maˇ k'oˆ, te yeˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le a haꞈ g'aˇ tcuh leh nawˬ ve nawˬ yaˇ hpehꞈ leh yaˇ k'awꞈ g'awˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laˇ k'awꞈ ca daˇ la leh g'awˇ sheh daˇ la naˍ liˇ jaw k'ai leh teˇ g'aˇ naˍ ve teˇ g'aˇ g'awˇ mawˬ viˉ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ leh k'ai gaˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ lo chehˇ leh gaˬ sheˍ. Nawˬ chaw maˇ shiˍ teˇ hpaˍ haꞈ k'uˉ yeˬ mehˉ hawˬ, chaw a ceh liˇ teˇ g'aˇ liˇ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ haꞈ g'aˇ va leh nawˬ ve awˬ pon a shaꞈ teˇ yehˬ k'uˉ yeˬ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ chi teˇ ma liˇ nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh awˬ baˇ lo shu sha yeˬ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ haꞈ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon te chehˇ yeˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le awˬ ceuˬ haꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chiˇ baˬ laˬ ha leh nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi awˬ bon na a sheˍ. Leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ nuˇ kiˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liˇ awˬ g'aˇ tehꞈ a sheˍ. Leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ liˇ awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ leh haˉ ceh hu yiˇ bawˇ k'ai g'a tuˬ liˇ nawˬ g'awˇ gu chehˇ k'ai leh gaˬ a sheˍ. Hkriꞈ yaˇ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ haˉ sha leh awˬ g'uˇ suhˍ lo laˇ mvuh laˇ kuˬ te k'ai g'a tuˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'ai daꞈ beˬ daꞈ dawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ sheˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ liˇ nawˬ chehˇ leh gaˬ a sheˍ. Nyi ma awˬ to awˬ suhˍ hpawˇ lo kiˬ kuˉ laˇ k'awꞈ maˇ chiˇ maˇ dawˇ daꞈ liˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ dawˇ daꞈ shehˆ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ yaꞈ daꞈ shehˆ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ a ceh pun k'ai tcuh sheˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ sheˍ awˬ ceuˬ g'a leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha teˇ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ.